Bâdâ orèng ghi' zamanna almarhum Maulana Kiai Zainal Abidin Ompol Bârâ'. È bâktona bâjjui beliau è Kalimantan Barat, pas bâdâ orèng mator ca'èpon. Mator, "Kiai." "Iyâ, apa?" dhâbuna Ma' Kiai Zainal, radhiyallahu. "Bâdâ ustad adhâbu, bâdâ khususon kapan wa jami'i ahlil kubur, koca'na orèng kobhurân sadhunnya ghento paharengngap jâgâ kakabbhi. Kèng kapan minal muslimina wal muslimat, sè ta' Islam, sè ta' iman, robbhu polè, bâ' bhendher, bhendher, Cong." Ca' Ma' Kiai Zainal, "Ngèdhing dimma kakè?" "Ngèdhing dâri ustad." "Bhendher, Cong. Kapan wa jami'i ahlil kubur, songghu èberri'na kabbhi, arengngap sadhunnya. Kèng kapan minal muslimina wal muslimat, sè ta' Islam, sè ta' iman, robbhu polè, tarètan." Dhâddhi, pato'na ponapa dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ andi' kawâjibhân dâ' orèng seppo bângato sè ampon ghubâr ka alam dhunnya kaadâ', rèm-ngèrèmè Fatihah, mon ta' sempat ngohalè kadhi ghento, èngghi pacaccèl, dhâbuna emma lambâ' ka trè-santrèna, "Sènga' yâ, Cong, yâ, mon kakè la ambu dhâddhi rèng seppo, malem Jum'at, malem Salasa, jhâ' nyambelli ajâ mon ta' andi'. Andi' kopi sacangkèr, bâdâ ustad è tatangghân rèng sè tokangnga. Kèng malè bâdâ pasapan, ta' langkong ta' rebbhân bângatowa, ghi' sanyacam. Bhiddhâng sè sacangkèr, otabâ ponapa bhârâng jhâ' ta' lajâ'. Nyacam, ghi'. Ghulâ bhâi. Bânnè kèng anu, bhunten. Mon kadhung karè pas bâdâ dâteng ponapa. Ta' kèra pas ahli kubur nyebbhut sèttong, bângaseppo molaè dâri tas-attas sampè' bâbâ. Ghi' sakèng pasapan, tarètan. Kèng pasapan. Dhâddhi dhâbuna emba, palèng bhuto kapartolongan orèng rèya odi' è alam kobhur. Karna tadâ' sè karembhâ, kajhâbhâ na' poto sè mèdhâng dhunnya. Ghântè mon salamet. Mon ta' salamet, mon ta' kèrèna sè odi', tarètan, adhu, palang rajâ. Palang rajâ. Mon ghi' padâ odi', ta' kato sèttonga, ta' bisa entar kèttonga. Akato ka sèttonga ta' bisa entar. Kèng mon rèng matè, mon kadhung malèsèt dâri na' poto bân orèng-orèng sè wajib, adhu. Nèka. Dhâddhi, dân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ andi' kawâjibhân mot-ngèmodhi setiap bâkto, setiap malem Salasa bi' Jum'at. Ponapa polè kèng ghi' bâdâ bhâk-rembhâk satarètanan sakaluwargaan ghi' mabâdâ hol kadhi ghânto sè ta' tao. Nèka tamaso' kalakowanna orèng Islam. Islam. Èngghi?